H2O pen Royal Water atum rada phan mesen tang theralang iji po men pen rada tangka kangso Langming terang LP School asarnung kano hokla ka jok loki charya sumartung kisung Borjan Karbirong asar amai pen pherang kya mai tangi Karbiang long life adapa birtang ton pen arjuponik tha Bokajan LA constituency angkang Bokajan Dhansiri Langroya kung CRPF camp adungalong H2O lang factory lapen Balijana long kedo Royal Water lang factory palong nia di malong ta kang thirjir kijun alanga men pen rada phan palusi ajir ding klui pen rada tangka chongsok bom pusi birta longpon Birta kilong ponatingke Bokajan CRPF camp adungalong lang factory H2O lapen Balijana long Royal Water pu atum ajirding kloi pen liter singkoi abong alang pen thaisi hithi kuladalong anam ki jum pen raraphan chongthuisi kang thirjir mineral alang amen pen jorpomlo lapen rada tung sitame mesen ingthir et pu matha pen junamsi junrinti bombo bonta ahok pera lama bangke lapukali pininang lituma phan ahok pet klardak abertasi nangwan pilo Nanglitung kaddu kawita ahok pet kachini jia phansi paklang ponlo lang ikha nanglitung arniwang hithi kuladalong kachonam pen kijun bom alang nanglitung theklong lok pen hijim setji plasipini pen nanglitung ta kijun alang chonamchi pulote trademark ketok kedopa me nangchi kejora bangta langana thu kachini kedo bang nangchi lebalong test pa me nangchi bonta Longni lang factory along ke thangaron chini ne pin pensi claim bomlo boring machine pangni si ladak pen pangsi pen bongolong thapit si rada tum pen ke mineral alang tin si chunam bom jun bomlo la pen anparta la longni langa factory along Karbiang Autonomous Council plan thanga daron alo avi pin pensi claim bomlo langa thu thanga se ke la pen kachini avi Lasi Prabjin pen local Bokajan MEC Madhuria Dhekial Phukon la pen Borjan MEC Anparta Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar MLA Dr. Numa Mumin la pen Karbiang Autonomous Council Taxation Department la pen Langana Thu Arpugedo PHE atum Chilang Dunpapra pen Kanghap Chekjia Phansi Rat pen Pachini Athe ki jonalang ke Mesen Inter Ednangji Athe e Ogaprana Phan Alam Dropot RD Pira Kilang Charisi ke Mi Buta Phan Pachini Pon Bokajan penanan terang Karbiang long live Nilip constituency ka parlo angkang Koilamati pen ka hello kilometer stroke sikep sose inglong borlang so hawara long loki charlia hemalong hemasarnung kavya jok loki charli klim somar tum pen nangana kisung chechak nang koklo Pangbardame non digital akai hud moniratum loki charli ke thekere kachebaya por hud asonsik Moniratum penangan kethekri doctor engineer scientist ami chemanlo bonta nilip constituency borlangso langning terang LP school along kedamtang apor hud arwe tomon kethe penajok school hemasarnu tomon oipon laplo laso kisung penan parta lo than tang sidame ihud ansi dochot lasila bangso school aphan rap thandang matik assistant teacher sidame nang pinang po lapen osomaratum Kijunalangta avi boundary wall lapen chotun chodang ahemta nang pinangji puta kachuningri padopong lahai boundary la ko toilet akola tingki lahai anta kini pidun bom no setami thangda nang lekli apa lahai ti mangya prange misiano setami non kya ningkan do olo pot lahai posi lahai mamor hai cholap lo ting tumon hai lasi jap pon lap lo ko peni repairing han wangwe repairing pen thang la avilang di ante la student des lo chari sman mid bang ke pila an hai kitun bang ki PPC ong La so school hemalong table kavi bench desk kavi pen kedang lok thandang atung ke do ke thak nangjia hemanta avi La si Prabjin pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horan Singh Be MLA Dr. Numal Mumin Nilip MEC Pobitro Rongpi Anparta Karbiang Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Labangso Langning Terang LP School
ka heno pen puthop selampon asonting ni senji busi rong asar pen kachuningri padopon da kidu kithak teacher namta do thave student namta do thave an para bangke la non bian se ni ta me nilituma ik rong sardo babu tira alang li chipaduk pik se alang li pensila katu ko la ha bian ta me alang li jung pensi kibunai pon sina thon pe pina tunke ni supo ni mu bidaji ni supi ni mu bidaji po ami thang hem son se si nang je tha asila ha bangke dure pik lang posi सरकार सरफा मते काउंसिल के जात हमदा मे चुनेरिंग तुंग लो बिमा ला बासो निनि तुम के दाम के बा हेलु पे पसी रंग चिचि समार के koilamati pen samson ingti karbing long lai kedam tang chiti ni phai krehinia ni HDP community hall along anelo por phai krehinia por malom borjan karbi rongasar amai pen pherang ke amai ke phapon labang so long borjan karbi rongasar amai phu ke hai tok bi dun mai phu harlong bing ti chonbang dorsing hanse pen ke danglok ongdung rongasar atum chingrum ponlung bangso pherang ke thengno kaning je pona tengke kedam tang pai ni phai krit rogar ni phong sir kep karbiang long autonomous council EC kange hutlam rai lakha ing kora hinia long kache parai pon prapjin pen akimi VDC committee ke passing pon toilu la so long bangsuri ki thom pen suri pholong la bangso VDC committee tang ni ponang popusi karbiang long autonomous council pen hukum ke thopon apu thaksi pherang ke amaya long ningje pon ringti Panchayati Raj Act, Assam Panchayati Raj Act nagibi uta 1986 ani kan itu Assam Panchayati Raj Act sita itu ngal 6 schedule alo bangke palu ponpe usanlo pahala jitu town committee area sita palu le usanlo kasi hala swa atteng siapa nang KSC penta lolo posipulo si gubernur Provinsi Pantagolo posipulo kasi hala itu mangta hala swa bangsi bol inang po Provinsi Kilongi dap rangnya pan kasi la KSC authority tum panta tum kacuneng itu lo pinipen teala jitu nom VDC VDC PCWC kepangi bangke panchayat orang teng ason si pincong rom siapran jitu 22 ni kan untuk dak pan jitu VDC aku tak jitu atrapil gubernur rom telutang Lasi Bharokre Sirkebra Trok Nerkebra Trok Assam Panchayat Raj Ek along 6 Sedol atum aphanki VDC banke pajok ponlo Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum Traditional Village Council aphansi RDP ponangpo Laso jo kedamtang surihini raing korahini aningkan Karbi Anglong Autonomous Council aphan TVDC ke pachunji aphan Karbi rongasar amai pen drafting bill semarsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan pajirlo Lapen Assam Governor Riding along Antalilu. Lasi PDVC bangsi ke pachunji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen ke RD nang pidun nang pu. Jongsi nang pachun pi perek lepute kachisong ang deng anta palinang kok puputa Borjan Karbi rongasar amai phula pen chunbang sotak pen lamthe pachini pon. Itu rapil suncetik bangke ne tumbangka la so abang project Atheke la VDC Panchayati Raj Act Assam Panchayati Raj Act nagibi uta 1986 ani kan itu Assam Panchayati Raj Act sita itu ngal 6 schedule alo bangke palu ponpe usanlo pahala jitu town committee area sita palu le usanlo kasi hala swa atteng siapa nang KSC penta lolo posipulo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live Amar Jivan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami longpon ikji lapen an parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate
হোম ডেলিভারি আওয়ার সাইসে আমি do inji lasi humri ignon amar jiwan Iko ni kisu pen kisu kecelang pen stami mini la sila marjawon ado vai kicu pen si am ta chu itek lo ija kong ta don lo engke do ta don misen lo si churu lo la na ki pi dama atuma phan sitame si ning sampit lo sila sa do vai ke anatum an sitame enak ni sini thang stame jela khalo pen isi ke arnam ahir jumelu sini jela khalong lu asi sa do vai ke kichwa bang putin na bang sitame aja kong ta doji apen an ta chu thekji apen kamat tha sitame matha plot asomsi non che theklong lo klar dak pen kachini jiaphan troxy phaiwe hini tro pho phaiwe troxy ner kapalong humri ignon West Karbi Anglong alo Dongkamukam Forest Range along kedo Singrong Hang Memorial Conference Hall along Inglong asotum kachini mati methang jongjung pen ke singpon adowai puthak arnisia pharman chingki chethana jai mek padupon Piramal Foundation atum pen ke patir pipon bangso Inglong aso atum ajakong aputhak chingki chethana mai long jesemet methang jungjung pen ke singpon adowai daru aputhak kachethan pon padupon lo Tribal akhai atum ke jesemet pokiso ningkeso rikengkeso pen ke danglok prek jama ke so phansitami mithang jongjung pen ke singpon adowai daru hai hu ke chopenta kachepa me pon titi lasi mithang jongjung pen ka sonse pon adowai puthak ke thekser a doctor atum pen penangan atuma phanthan pachini pon labangso ja megalong regional health anamaya tribal health comparative doctor Tafikul Malak ahin amai ke paman pon kopi akinang sotma aputhak Karbi Anglong life athingno than pon তো সেইখিনি কেনেকৈ আমি ইয়াৰে গাঁৱৰ মানুহক টিবি আৰু টিবিৰ কাৰণে মানে চিকিৎসা আৰু ইয়াৰে কাৰণে পৰীক্ষাসমূহৰ কাৰণে কেনেকৈ আমি আগবঢ়াব পাৰোঁ আৰু মানুহখিনিক অৱগত কৰিব পাৰোঁ সেইটোৰ কাৰণে প্ৰচেষ্টা চলোৱা গৈছে Hala puchirok to mai judde rafi district TB officer Dr. Montu Kumar Siam pentami methang jongjung ke singpon adowai non ke jum pik tanglo lasi methang jongjung pen ke singpon adowai darua puthak ka jethan ka chimum akinang sot pena joksi labang solam the puthak si ka jethan pon pedo pon lu pusi ningje pon thu আৰু তাৰমানে হৈছে কি এখেতসকলৰ ওচৰলৈ বহুত মানুহ গুচি যায়গৈ গৈ পেলাই এনেকুৱা টিবি ধৰ ৰোগী কিছুমান গুচি যাব পাৰে সেই ৰোগীখিনি যদি আমি পৰীক্ষা নকৰি পেলাই যদি আমি ট্ৰিটমেণ্ট নিদিওঁ সেই তাৰ পৰা আৰু মানে ধৰক বেমাৰ বাঢ়িব সেই মানুহজনৰ পৰা ধৰক 10টাৰ জেগাত গৈ 20টাৰ বেমাৰ হ'বগৈ সেইখিনি ৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে আমি এই এখেতসকলৰ সহায় ল'বলগীয়া হৈছে Dongkamukam pen wiki be Karbi Anglong live Tangte pinia da berta ke lapan si kang ton paniklo